thiab os. Ob niag niam ntxawm Txaij Pov na neb tawm kom ntsej muag me ntsis mog. Kuv niag me thab laus na. Thaum yug yuav yog tus zoo tshaj no yuav ua me thab laus no lam tau na. Neeg tsis paub cai li mus thaij dab tsi tos los ntej ne. Thaij lawv koj txhais tes lawm na. Lub tag tsis tau deb deb, lub tag ze na. Tsis haib na. Wb tuaj tom qab. Kuv twb tsis tau thaij qhov lub na. Ze xwb na. Lub no yeej twg lub? Qhia password rau kuv. Tsis pom koj nyob hauv ne. Ok.